Maksudnya, kamu mau cek kondisi terkini? Atau ada pertanyaan lain? Itu proyek yang menarik. Untuk Fundamental of Data Analytic, mungkin pelajar boleh menganalisis data penjualan makanan untuk menemukan tren konsumen. Kalau untuk Fundamental of Data Mathematics dan Artificial Intelligence, mereka bisa mencoba membuat model prediksi kualitas makanan berdasarkan berbagai parameter. Ada yang Oh, maafkan saya. Baiklah, saya akan bertutur dalam bahasa Melayu Malaysia. Berbalik kepada assignment, adakah Anda mau idea yang lebih terperinci untuk setiap topik? Baik, untuk Fundamental of Data Analytic, tugasan boleh melibatkan kajian case tentang pilihan makanan pengguna berdasarkan data dari media sosial atau survei. Bagi Fundamental of Data Mathematics dan Artificial Intelligence, mereka boleh membangunkan sistem penilaian kualitas bahan mentah menggunakan teknik AI. Adakah ini sesuai atau perlu diubah lagi? Untuk proyek video, pelajar boleh menghasilkan dokumentari tentang aplikasi analitik dan AI dalam industri makanan, seperti penjaminan kualitas makanan atau pembangunan produk baru. Mereka juga boleh menunjukkan proses pengumpulan dan analisis data dalam video mereka. Adakah ini sesuai? Peringkat diploma yang macam mana yang Anda maksudkan? Adakah ranking university atau struktur program diploma? Baik, untuk proyek video peringkat diploma, pelajar boleh fokus kepada penyediaan data dan interpretasi data dalam bidang food technology. Contohnya, mereka boleh menunjukkan proses pensampelan makanan, menganalisis data quality, dan membentangkan hasil mereka dalam format video yang informatif. Ini akan menunjukkan pemahaman mereka tentang konsep tersebut. Ada perincian spesifik yang ingin Anda tambahkan? Saya sebagai AI tidak dapat menyediakan raw data secara langsung. Namun, saya boleh Google Colab atau Kolaboratori ialah platform awan yang membolehkan Anda menjalankan kode Python dalam pelayar web secara percuma. Fungsi utamanya termasuklah pembangunan model AI, analisis data, dan pendidikan, karena mudah untuk digunakan dan dikongsi. Ia juga menyediakan akses kepada sumber seperti GPU. Adakah Anda ingin tahu tentang fungsi tertentu? Google Colab ialah persekitaran pembangunan berbasiskan awan percuma yang disediakan oleh Google. Ia membolehkan Anda menulis dan melaksanakan kode Python terus dari pelayar web, tanpa perlu melakukan instalasi yang rumit. Google Colab sangat berguna untuk proyek pembelajaran mesin, analisis data, dan penyelidikan, dengan kelebihan menyediakan sumber yang berkuasa seperti GPU dan TPU. Ada ciri spesifik yang ingin Anda ketahui?
Sebagai pakar dengan 20 tahun pengalaman dalam Google Colab, saya boleh mengesahkan bahwa ia merevolusikan cara kita mengendalikan proyek pembangunan dan analisis data. Google Colab, singkatan daripada kolaboratori, menyediakan persekitaran Jupyter Notebook secara percuma, disokong oleh infrastruktur Google. Kelebihan utama yang ketara adalah ketersediaan sumber pengkomputeran yang hebat seperti GPU dan TPU, yang penting untuk proyek dengan dataset yang besar dan kompleks. Selain itu, fungsi kolaborasi yang mudah dan integrasi dengan Google Drive memudahkan perkongsian dan kerja perpasukan. Dari sudut pandangan pengajaran, Colab menyediakan persekitaran yang ideal untuk pelajar bereksperimen dan belajar tanpa kekangan teknikal. Tentu, sebagai pakar, saya boleh menghuraikan dengan lebih terperinci. GPU atau Graphics Processing Unit dan TPU, Tensor Processing Unit, ialah pemecut perkakasan yang kritikal dalam Google Colab. GPU pada asalnya direka untuk grafik, tetapi kini digunakan secara meluas untuk parallel computing, terutamanya dalam pembelajaran mesin dan rangkaian saraf, membolehkan latihan model yang jauh lebih cepat. TPU pula merupakan chip khusus yang dibangunkan oleh Google, khas untuk beban kerja TensorFlow, sangat dioptimumkan untuk tugasan kecerdasan buatan. Dengan akses kepada kedua-duanya, pengguna Colab dapat melaksanakan proyek kompleks dengan efisien tanpa kos yang tinggi. Adakah aspek tertentu yang ingin diterokai lagi? Langkah pertama ialah membuka Google Colab dan login dengan Google Account Google Anda. Kemudian, mulaikan notebook baru. Untuk memasukkan data, Anda boleh memuat naik dari Google Drive atau komputer Anda. Selepas data dimuat naik, Anda perlu menggunakan pustaka seperti Pandas untuk memproses dan menganalisis data tersebut. Kemudian, Anda boleh menggunakan pustaka lain seperti Matplotlib atau Seaborn untuk visualisasi. Akhir sekali, maklumat yang sahih boleh diperolehi dari hasil analisis data dan visualisasi yang telah dilakukan. Adakah Anda ingin tahu lebih lanjut tentang mana-mana proses ini? Tentu, saya terangkan sekali lagi. Langkah pertama ialah membuka Google Colab dan login dengan akun Google Anda. Setelah itu, Anda boleh memulaikan notebook baru. Untuk memasukkan data, Anda boleh memuat naik dari Google Drive atau komputer atau menggunakan kaedah lain. Seterusnya, gunakan pustaka seperti Pandas untuk memproses dan menganalisis data tersebut, diikuti dengan visualisasi menggunakan Matplotlib atau Seaborn. Akhirnya, maklumat yang sahih diperoleh dari hasil analisis dan visualisasi tadi. Ada bahagian yang kurang jelas? Langkah demi langkah untuk data cleaning dalam Google Colab kebiasaannya bermula dengan import pustaka seperti Pandas. Setelah itu, Anda akan memuatkan data ke dalam data frame. Proses cleaning melibatkan beberapa peringkat. Pertama, mengesan dan mengendalikan nilai yang hilang, sama ada dengan membuang atau menggantikannya. Kedua, mengesan dan menangani data yang duplikat. Dan ketiga, memastikan format data yang konsisten, termasuklah pembetulan typographical errors. Adakah Anda ingin tahu lebih lanjut tentang mana metode? Nomor 1, yaitu memuatkan data, adalah langkah paling fundamental. Oh, maafkan saya. Nomor 1 untuk data cleaning ialah mengendalikan nilai yang hilang atau missing values. Sebagai pakar, saya menekankan bahwa ini adalah langkah paling kritikal karena nilai yang hilang boleh memesongkan analisis dan keputusan model. Kita perlu mengenal pasti puncak kehilangan data dan memilih kaedah terbaik untuk mengatasinya, sama ada dengan membuang atau menggantikannya dengan nilai median, min, atau kaedah yang lebih canggih. Adakah Anda ingin tahu tentang kaedah penggantian?
Sediakan penerangan langkah demi langkah tentang mengendalikan nilai yang hilang dalam data di Google Colab sebagai pakar cleaning data. Fokuskan kepada kaedah menggantikan atau menghilangkan data tersebut, termasuk pertimbangan profesional untuk setiap kaedah. Gunakan prompt ini. Dalam notebook Google Colab, arahkan pandas untuk menggantikan nilai yang hilang dalam data frame. Terangkan secara terperinci kaedah penggantian yang disyorkan seperti min, median, atau modus, berdasarkan konteks data food technology. Gunakan prompt ini. Sebagai pakar data, hasilkan prompt untuk Google Colab yang mengarahkan analisis terperinci tentang kaedah penggantian nilai yang hilang menggunakan min dan median dalam data frame pandas. Sertakan pertimbangan bila kedua-dua kaedah ini sesuai digunakan dalam konteks food technology. Iya, betul sekali. Tentu, saya terapkan semula. Kolaborasi antara Google Colab dengan Gemini memang boleh dilakukan. Melalui prompting yang tepat, Gemini dapat membantu Anda dalam pelbagai aspek, seperti perencanaan code untuk cleaning data, analisis, atau visualisasi, yang kemudian boleh Anda laksanakan dalam notebook Google Colab Anda. Adakah Anda ingin contoh spesifik bagaimana cara melakukannya? Sebagai contoh, Anda boleh Tentu, saya mulaikan semula. Sebagai contoh, Anda boleh memberikan prompt kepada Gemini seperti, gunakan pandas dalam Google Colab untuk mengisi nilai yang hilang dalam data frame fooddata.csv. Cadangkan kaedah penggantian terbaik min, median, atau modus berdasarkan jenis data dan berikan justifikasi. Gemini kemudian dapat memberikan kode dan penjelasan yang sepadan untuk Anda gunakan. Adakah ini jelas? Selepas langkah pertama yang melibatkan pengendalian nilai yang hilang, step kedua adalah mengesan dan menangani data yang duplikat. Sebagai pakar, saya menganggap ini penting untuk memastikan ketepatan dan kebolehpercayaan data yang akan dianalisis. Anda boleh menggunakan fungsi dari Pandas untuk mengesan dan membuang data yang duplikat dengan mudah. Adakah Anda ingin tahu lebih lanjut tentang proses ini? Gunakan prompt ini. Hasilkan code Python untuk Google Colab menggunakan pustaka Pandas bagi mengesan dan membuang data yang duplikat dalam data frame. Sertakan penerangan tentang langkah yang terlibat dan kepentingannya dalam proses cleaning data food technology. Langkah ketiga dalam proses cleaning data dalam Google Colab ialah menangani data yang tidak konsisten dan pembetulan ralat tipografi. Ini penting untuk memastikan kualiti dan keseragaman data, terutamanya dalam bidang food technology di mana ketepatan terminologi sangat penting. Anda boleh menggunakan fungsi pandas atau membina fungsi sesuai untuk menyeragamkan ejaan, menguruskan format tarik atau nomor, dan lain-lain. Adakah Anda ingin tahu lebih lanjut tentang teknik yang spesifik?
Gunakan prompt ini. Hasilkan kode Python untuk Google Colab menggunakan pustaka Pandas untuk menyeragamkan data dan menangani teralat tipografi dalam data frame food data.csv. Sertakan teknik penyeragaman data yang disyorkan dan penjelasan tentang kepentingannya dalam konteks food technology. Selepas langkah ketiga yang melibatkan penyeragaman dan tentu, saya mulaikan dari awal untuk data cleaning. Langkah pertama adalah Maafkan saya akan fokus pada langkah keempat sekarang. Selepas mengendalikan nilai yang hilang, data duplikat, dan ralat tipografi, langkah keempat adalah metode feature engineering atau kejuruteraan ciri. Ini bermaksud mencipta ciri baru dari data sedia ada untuk meningkatkan prestasi model pembelajaran mesin yang sangat penting dalam konteks food technology. Adakah Anda ingin tahu lebih lanjut tentang teknik feature engineering? Gunakan prompt ini. Hasilkan prompt untuk Google kami bagi tugasan feature engineering dalam Google Colab. Fokuskan pada konteks food technology. Minta Gemini untuk mencadangkan teknik penciptaan ciri baru yang relevan, seperti ekstraksi informasi dari data waktu atau nutrisi, dan jelaskan bagaimana kode tersebut dapat diimplementasikan. Ya, ada langkah kelima. Langkah kelima adalah pengurusan outliers atau data yang terpencil. Sebagai pakar data cleaning, saya menekankan bahwa outliers boleh Langkah kelima adalah pengurusan outliers atau data yang terpencil. Sebagai pakar data cleaning, saya menekankan bahwa outliers boleh memesongkan keputusan analisis dan prestasi model jika tidak ditangani dengan betul. Anda boleh menggunakan teknik statistik seperti visualisasi untuk mengesan data terpencil dan memutuskan sama ada untuk membuang atau menggantikannya sesuai dengan konteks data food technology. Gunakan prompt ini. Hasilkan prompt untuk Google kami bagi tugasan pengurusan outliers dalam Google Colab. Fokuskan pada konteks food technology. Minta Gemini untuk mencadangkan teknik pengesanan dan pengendalian outliers yang sesuai, termasuk pertimbangan profesional untuk membuang atau menggantikannya. Secara umum, 5 langkah utama untuk data cleaning sudah mencukupi. Langkah keenam mungkin melibatkan validasi data atau penyesuaian berdasarkan keperluan proyek spesifik, seperti penyeragaman data yang lebih mendalam atau integrasi dengan sumber lain. Adakah Anda ingin tahu lebih lanjut tentang salah satu tahap tersebut? Gunakan prompt ini. Tanya Gemini, adakah proses data cleaning memerlukan langkah keenam selepas langkah kelima? Dan jelaskan apakah langkah keenam tersebut jika ada. Secara umumnya, proses cleaning data boleh disimpulkan dalam 5 atau 6 langkah utama. Langkah ketujuh mungkin melibatkan pemantauan dan dokumentasi secara berterusan untuk memastikan kualiti data kekal terjamin. Adakah anda ingin mendalami sebarang aspek tambahan?
Selepas proses data cleaning selesai, langkah seterusnya adalah proses data preparation atau penyediaan data untuk analisis dan pembangunan model. Ini termasuklah feature engineering yang telah kita bincangkan, di mana Anda mungkin mencipta ciri baru atau mengubah format data agar lebih sesuai. Selain itu, Anda juga perlu membahagikan data kepada set latihan dan ujian. Adakah Anda ingin terus mendalami feature engineering atau bagian lain? Selepas data cleaning dan feature engineering, langkah-langkah penting seterusnya adalah dalam feature engineering, langkah pertama adalah feature transformation atau transformasi ciri. Ini penting untuk menyesuaikan data dengan keperluan model, seperti normalisasi atau standarisasi, terutamanya jika model sensitif terhadap skala data. Langkah kedua adalah feature encoding, di mana Anda menukar data kategori kepada format numerik yang boleh dipahami oleh model. Adakah Anda ingin mendalami salah satu transformasi tersebut? Gunakan prompt ini. Dalam Google Colab, terangkan langkah pertama dalam feature engineering, yaitu feature transformation. Sertakan contoh kode Python untuk normalisasi dan standarisasi, serta penjelasan untuk konteks food technology. Gunakan prompt ini. Tentu, saya ulangkan. Gunakan prompt ini. Dalam Google Colab, terangkan langkah kedua dalam feature engineering, yaitu feature encoding. Sertakan contoh kode Python untuk one-hot encoding dan label encoding, serta penjelasan tentang kesesuaiannya dalam konteks food technology. Selepas feature engineering, langkah penting seterusnya adalah pemilihan dan pembangunan model pembelajaran mesin. Di Google Colab, Anda boleh menggunakan pelbagai pustaka seperti scikit-learn untuk melatih model berdasarkan data yang telah disediakan. Adakah Anda ingin meneroka teknik pemilihan model atau proses pembangunan model? Baik, saya terangkan dengan lebih mudah. Selepas Anda selesai membersihkan data cleaning dan melakukan feature engineering, langkah seterusnya adalah memilih dan membina model. Analoginya seperti Anda ingin memasak, data yang bersih dan diproses seperti bahan-bahan yang telah disiapkan. Kini Anda perlu memilih model, yaitu seperti memilih alat dan teknik memasak untuk menghasilkan hidangan yang terbaik. Anda boleh mencoba pelbagai jenis model dan membandingkan prestasi mereka. Selepas data cleaning dan feature engineering, langkah seterusnya adalah pemilihan dan pembangunan model pembelajaran mesin. Bayangkan Anda sudah ada bahan bersih dan diproses. Kini Anda perlu memilih alat dan teknik memasak untuk menghasilkan hidangan yang terbaik, yaitu model yang dapat meramalkan dengan tepat dalam konteks food technology. Anda boleh mencoba pelbagai jenis model dan membandingkan prestasi mereka.
Baik, untuk Diploma Food Technology Industry, selepas Feature Engineering, langkah seterusnya adalah pemilihan model yang sesuai. Anda boleh memulaikan dengan model regresi linear atau klasifikasi asas seperti Support Vector Machine atau Decision Tree yang biasa digunakan dalam bidang ini. Fokus utama adalah untuk memahami cara model tersebut berfungsi dan mentafsir keputusannya untuk konteks industri makanan. Model regresi linear atau klasifikasi asas adalah model yang paling sesuai untuk Diploma Food Technology. Regresi linear membantu. Maaf, saya tidak paham. Boleh tolong ulangi atau perjelaskan apa yang Anda maksudkan? Oh ya, baik. Dua model asas yang penting untuk Diploma Food Technology adalah regresi linear dan klasifikasi. Regresi linear mudahnya seperti meramalkan sesuatu berdasarkan data sedia ada. Contohnya meramal jangkau hayat produk dari bahan-bahan. Manakala klasifikasi pula seperti mengkategorikan data. Contohnya mengelaskan kualiti makanan sebagai baik, sederhana, atau buruk. Sudah tentu, selepas data cleaning dan feature engineering, langkah seterusnya adalah pemilihan dan pembangunan model. Dalam konteks Diploma Food Technology, dua model asas yang penting adalah regresi linear dan klasifikasi. Regresi linear membantu Anda meramalkan sesuatu berdasarkan data, seperti meramal jangkau hayat produk, manakala klasifikasi pula untuk mengkategorikan data, seperti mengelaskan kualiti makanan. Maafkan saya, dua model asas yang penting untuk Diploma Food Technology adalah regresi linear dan klasifikasi. Regresi linear mudahnya seperti meramalkan sesuatu berdasarkan data, seperti meramal jangka hayat produk. Manakala klasifikasi pula untuk mengkategorikan data, seperti mengelaskan kualiti makanan. Secara terperinci, regresi linear dalam food technology ibarat mencari puncak sesuatu berdasarkan data. Langkah pertama adalah pengumpulan dan pembersihan data, seperti mengumpul data kualiti bahan dan jangka hayat. Langkah kedua adalah pemilihan ciri, di mana Anda memilih faktor penting seperti suhu atau kelembapan. Akhir sekali, langkah ketiga adalah pembangunan dan penilaian model untuk melihat seberapa tepat model dapat meramalkan hasil dalam industri makanan. Gunakan prompt ini. Terangkan secara terperinci langkah regresi linear dalam konteks food technology sebagai orang awam. Jelaskan setiap langkah dari pengumpulan data hingga penilaian model dengan contoh yang mudah dipahami. Model yang kedua adalah klasifikasi. Dalam konteks food technology, klasifikasi ibarat membuat keputusan berdasarkan data. Contohnya, Anda boleh mengelaskan produk makanan kepada kategori selamat untuk dimakan atau tidak serang berdasarkan ciri-ciri seperti tarik luput atau hasil ujian makmal. Ia membantu dalam pengawalan kualiti. Gunakan prompt ini. Dalam Google Colab, terangkan secara terperinci langkah klasifikasi dalam konteks food technology sebagai orang awam. Jelaskan setiap langkah dari penyediaan data hingga penilaian model dengan contoh yang mudah difahami. Gunakan prompt ini untuk Google Colab.
Sediakan kode Python dalam Google Colab untuk melakukan klasifikasi data dalam konteks food technology. Gunakan pustaka scikit-learn dan sertakan penerangan tentang langkah-langkah pembangunan modal dan penilaian. Gunakan prompt ini. Untuk Google Colab, sediakan kode Python dalam Google Colab untuk melakukan regresi linier dalam konteks food technology. Hasilkan data contoh yang sesuai dan sertakan penerangan tentang langkah pembangunan dan penilaian modal. Selepas Anda mendapat maklumat dari model, langkah seterusnya adalah penilaian dan interpretasi. Ini penting untuk memahami seberapa tepat model Anda dan bagaimana maklumat tersebut boleh digunakan dalam industri food technology, contohnya untuk membuat keputusan perniagaan atau meningkatkan kualitas produk. Bahagian penilaian dalam food technology ada beberapa step penting. Pertama, Anda perlu memilih metrik penilaian yang betul, seperti accuracy atau precision, bergantung kepada jenis masalah. Kedua, Anda perlu menguji model Anda dengan data baru yang tidak pernah dilihat sebelumnya. Akhir sekali, interpretasi, di mana Anda menganalisis keputusan untuk memahami kekuatan dan kelemahan model dan cara menggunakannya dalam industri. Gunakan prompt ini. Dalam sediakan kode Python dalam Google Colab untuk melakukan penilaian model klasifikasi dalam konteks food technology. Sertakan langkah pemilihan metrik seperti accuracy dan precision, serta penerangan tentang interpretasi keputusan. Gunakan prompt. Gunakan prompt ini. Dalam jelaskan dan buatkan prompt Gemini untuk visualisasi data. Tentu, saya ulangkan. Gunakan prompt ini. Jelaskan dan buatkan prompt Gemini untuk visualisasi data dalam konteks food technology di Google Colab. Terangkan kepentingan visualisasi untuk pemahaman data dan nyatakan contoh plot yang sesuai seperti histogram atau scatter plot. Selepas visualisasi, langkah seterusnya adalah penambahbaikan model dan komunikasi hasil. Berdasarkan penemuan dari visualisasi, Anda boleh mengubah atau menambah baik model Anda. Kemudian, komunikasi hasil kepada pihak berkepentingan adalah penting untuk membuat keputusan yang bermakna dalam industri. Langkah penambahbaikan model dan komunikasi hasil adalah seperti nomor 1 dan nomor 2 dalam proses seterusnya. Penambahbaikan model bermaksud Anda mengoptimalkan model Anda berdasarkan penemuan dari visualisasi, mungkin dengan melaraskan parameter atau memilih algoritma yang lebih sesuai. Manakala komunikasi hasil pula penting untuk membentangkan penemuan Anda kepada pihak pengurusan atau pelanggan agar mereka dapat membuat keputusan yang tepat.
Komunikasi hasil dalam food technology melibatkan penyampaian maklumat model kepada pihak berkepentingan dengan jelas. Ini boleh berlaku melalui laporan terperinci, persembahan interaktif atau papan pemuka yang mudah dipahami. Tujuannya adalah untuk memastikan penemuan model dapat diterjemahkan menjadi tindakan dan keputusan yang berkesan dalam industri food technology, seperti penambahbaikan produk atau pengurusan kualiti. Selepas komunikasi hasil, langkah terakhir adalah pemantauan dan maklum balas. Ini penting untuk memastikan model terus berkesan dalam persekitaran yang berubah dalam industri food technology dan untuk mendapatkan maklum balas bagi penambahbaikan selanjutnya. Ringkasnya, proses dalam diploma food technology bermula dengan data cleaning dan feature engineering untuk menyediakan data. Kemudian, langkah kedua adalah pemilihan dan pembangunan model, seperti regresi linear dan klasifikasi. Seterusnya, penilaian dan visualisasi untuk memahami model dan hasilnya. Akhir sekali, penambahbaikan model, komunikasi hasil, dan pemantauan penting untuk kejayaan jangka panjang. Baik, mari kita analogikan dengan memasak agar lebih mudah dipahami. Masukkan data ibarat membeli dan menyediakan bahan-bahan, memilih bahan yang segar dan betul. Regresi linear dan klasifikasi pula seperti memilih dan mengolah bahan, menentukan cara memasak, merebus, menggoreng untuk mencapai hasil yang diingini. Penilaian dan visualisasi adalah seperti merasa dan menghidang, memastikan makanan menepati selera dan kelihatan menarik. Akhir sekali, komunikasi hasil dan pemantauan seperti berkongsi dan mendapat maklum balas agar masakan dapat terus diperbaiki dan digemari. Maafkan saya, prosesnya bermula dengan data cleaning, ibarat membersihkan dan menyediakan bahan masak. Baik, saya mulakan dari awal step by step seperti memasak. Pertama, masukkan data dan data cleaning adalah seperti membeli dan membersihkan bahan-bahan masakan. Kemudian, feature engineering pula seperti menyediakan bahan, memotong dan mengolahnya agar lebih mudah dimasak. Seterusnya, regresi linear dan klasifikasi adalah seperti memilih teknik memasak dan mengolah bahan menjadi hidangan. Selepas itu, penilaian dan visualisasi adalah seperti merasa dan memastikan hidangan menepati selera. Akhir sekali, komunikasi hasil dan pemantauan penting untuk berkongsi dan mendapatkan maklum balas agar masakan terus digemari. Memandangkan terdapat 10 langkah utama dari memasukkan data hingga pemantauan, kita boleh membahagikan kepada 20 slide dengan kira-kira 2 langkah setiap slide. Adakah anda ingin saya menggariskan tajuk dan caption untuk setiap slide tersebut? Baik, untuk slide 1 dan 2. Slide 1, tajuk. Slide 1, dan menyediakan bahan masakan, data cleaning. Fokus pada terminologi data. Baik,
Mohon maaf atas kekeliruan tersebut. Saya akan fokus pada terminologi data analitik. Slide 1. Tajuk, pengumpulan dan Baik, pengumpulan dan pembersihan data, data collection dan cleaning, ikon pangkalan data, carta alihan pembersihan data, meneroka pelbagai sumber data dalam food technology diikuti dengan proses pembersihan untuk menangani data yang hilang atau tidak konsisten. Slide 2. Pemilihan dan pembangunan model analitik, model selection dan development, cadangan ikon graf regresi, carta klasifikasi, meneroka teknik analitik yang relevan seperti regresi linier dan klasifikasi untuk menangani masalah khusus dalam food technology. Slide 3. Pemilaian dan visualisasi data, data evaluation and visualization, cadangan, carta prestasi model, pelbagai jenis visualisasi seperti histogram dan scatterplot, menganalisis prestasi model dengan metrik dan visualisasi untuk memahami keberkesanan dan corak dalam food technology. Slide 4. Penambahbaikan model dan komunikasi hasil, model improvement and results communication, cadangan, ikon carta peningkatan, ikon laporan perniagaan, mengoptimalkan model berdasarkan penilaian dan menyampaikan hasil kepada pihak berkepentingan untuk membuat keputusan yang strategis. Slide 5. Dan maklum balas berterusan, continuous monitoring and feedback, cadangan, ikon carta pemantauan jangka panjang, ikon maklum balas penggunaan, melaksanakan pemantauan berterusan terhadap model dalam operasi sebenar dan menggunakan maklum balas untuk penambahbaikan secara berulang dalam food technology. Slide 6. Rumusan dan tindakan strategik, summary and strategic action, cadangan, ikon carta perancangan, tanda cemak kejayaan, merumuskan keseluruhan proses data analitik dan menerjemahkan penemuan menjadi tindakan strategis untuk kelebihan daya saing dalam food technology. Baik, saya akan mulakan dengan satu persatu seperti yang diminta. Slide 1. Pengumpulan dan pembersihan data, data